Bonjour Dir Dammen an Dir Hären. Et wor erëm eng Woch, eng ganz interessant Woch hei zu Bréissel. Ënnert deene grousse Sujeten, déi mer dës Woch diskutéiert hunn, wor d'europäesch Verdeedegung. Haut, wou ech dëse Video ophuelen, ass och e Conseil européen am Gaang iwwert dat Thema ze schwätzen. Fir eis als adr ass wichteg, dat d'Europäesch Unioun net ufänkt, eng Konkurrenz zur NATO wëllen ze ginn, dat se sech eigentlech op dat konzentréiert, wat se ka maachen, Industriepolitik, och Dual-use-Produiten, déi militäresch an zivil kënnen agesat ginn, wou och d'Lëtzebuerger Industrie ka profitéieren. Awer et ass net esou, datt d'Europäesch Unioun elo soll vun der Kris an der Ukrain profitéieren, fir méi Kompetenzen ze kréien, Kompetenzen, déi an den Traitéen iwwerhaapt net virgesi sinn. En anere grousse Sujet ass natierlech den europäesche Budget. Och do ass, huet d'ADR eng ganz kloer Positioun, Mir wëllen net, dat Europa Scholde mécht. Dat ass net an den Traitéë virgesinn, et verstéisst souguer géint d'Traitéen. Mir hätte gär, datt d'Europäesch Unioun mat deene Suen, déi se elo huet, eens gëtt. Wann dat nämlech net de Fall ass, da probéiert se, méi sougenannten eege Ressourcen ze kréien. Dat heescht, am Endeffekt sidd Dir et alleguer, déi méi Steiere musse bezuelen oder op aner Manéier Akzisen oder wéi och ëmmer, wat kann ageféiert ginn als nei Steieren oder Abgaben. fir hei d'Europäesch Unioun ze finanzéieren. Mir wëllen dat net. Mir wëlle keng Steiererhéijungen. Mir wëllen also och net, datt d'Europäesch Unioun Scholde mécht. An en drëtte Punkt, dee ganz interessant ass, ass déi kënschtlech Intelligenz. Och do hate mer interessant Gespréicher des Woch, well et esou ass, datt d'Kreativitéit duerch déi nei Methoden, wéi d'Plattforme fonctionnéieren, wou Musek gestreamt gëtt, datt do eng richteg Gefor besteet fir déi kënschtleresch, mënschlech kënschtleresch Kreativitéit. dat eigentlech ganz villes iwwer artificiell Intelligenz elo an der Zukunft leeft, dat Kënschtler net méi richteg bezuelt gi fir hir Kreativitéit. A fir eis ass ganz wichteg, dat mer och déi kleng Sproochen, och dat déi nach kënne publizéieren an dat déi och nach kënne berücksichtegt ginn. Soss hu mer eng komplett Harmoniséierung mat englesche Produktiounen an zum Deel kënschtlech Kreativitéit, also duerch kënschtlech Intelligenz Kreatiounen, déi de mënschleche Facteur ëmmer méi op d'Säit drécken. Alles dat däerf net sinn. Dofir wëlle mer eis och dofir engagéieren, datt eis Kënschtler gerecht a gutt bezuelt ginn an och kleng Sprooche wéi zum Beispill och Lëtzebuergesch kann berücksichtegt ginn. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nolauschteren a bis déi aner Woch.